My guy, how far? You dey ever wonder wetin be the difference between IT and computer science? Make I give you the gist for here because me sef don go through that wahala before. Dey with me. For my university, IT and CS na like twins. From year one reach year three, na the same lecture, the same lecturer, the same everything na im IT and computer science dey do. The same notes, the same exam. We dey suffer for data structure hand together. We dey suffer for inside algorithm together. We dey dey lost for networking together. If you carry IT or CS course form, forget am, na the same thing you dey learn. For my school o. But as final year come reach 400 level, na there we share garri. Dem come separate us. You go dey wonder why. CS people continue to dey hustle with their recursion, compiler design, artificial intelligence. The IT people, omo, dem throw us inside accounting and management. Like say na we go balance oga company books. So CS na the brother wey go dey interview new technology, while IT na the brother wey go dey manage the technology. Plus, e go explain am give HR madam wey no sabi the difference between server and saver. Of course. So make we just still look am like this again. CS be like, I dey build new operating system wey go beat Linux, abi Linux. IT go be like, oga abeg plug printer, make oga fit print im CV. CS be like surgeon wey dey design new heart. IT be like nurse wey dey make sure say the patient no forget to take im medicine. You dey grab now. Both important o, because if na only CS dey, everything go just be theory theory. And if na only IT dey, we for still dey use floppy disk. So as far as I'm concerned, IT and CS na the same struggle, na the same pain. Na only final year exam na im separate us because we added one business and accounting course join am. Yes, you don already know. Na IT I read for school, information technology. But wetin I dey do today? I be software engineer. So next time if person tell you say, ah, na IT I read, no come dey shout, abeg come repair my computer. Uh-uh. Because if you sabi accounting pass your accountant. See like me now, I turn out to be software engineer. You see? Oya na, bye.